Kua whakarewahia he pukapuka hou e matatau ake ai a Matatau ki te kōrero Māori. Ko te ingoa o te pukapuka ko Mai i te Kākano. Ā, e hāngai ana te pukapuka nei ki ngā kīwaha me ngā huahuatau o te reo Māori, ngā hapa e rite tonu nei te rāngona, me te momo reo kōrero ka kōrerotia i roto i ngā wāhi pēnei i te hokomaha me te papa tākaro. I kōrero mātou ki te kaituhi ki a Hēni Jacob i mua tata ake nei. He rauemi tuhia ki te reo Māori, hei āwhina i te hunga e āhua mōhio ana ki te reo Māori, engari kei te kimi huarahi e pai ake ai, e pārekareka ake ai te reo e kawea ana e rātou, e Māori ake ai. He āwhina i tērā hunga, te hunga ehara i te mea nō nā noa nei i tīmata ai, engari kei te kimi huarahi e pai ake ai tō rātou, ō rātou reo. Nō hea te whakaaro kia tuhia tēnei pukapuka? I tīmata mai te pukapuka nei i te kōhanga, i reira taku tama, ā, ko Te Kākano anō te ingoa poto o tēnā kōhanga. Ā, ana i au i reira ka rongo te taringa i ētahi hapa, ētahi hapa e puta ana, i ētahi kaupapa e uaua ana ki ngā mātua, ki ngā pouako, me taku whakaaro, ā, me tuhi pea he kōrero, ā, ana ka tāpirihia aua kōrero ki te pānui ā-wiki e e tuhia ana e te kōhanga. Ka tīmata mai i reira, he whārangi, he rua whārangi pea ka tāpiria ia wiki. Nā wai ā, nā wai ā, ka 100 pea ngā whārangi. Ana, ka tīmata te puta haere o ngā, o ngā kōrero ki ētahi atu o te whānau. Ana nō te wānanga te, te whakaaro, ka tae mai ki konei, ki te wānanga nei. Nōna te whakaaro kia, kia puta pea, kia taea hei pukapuka tūturu. Me taku mihi nui i tēnā whakaaro o rātou. Ana koinā te te takenga mai o te te pukapuka nei. He aha te momo o tēnei pukapuka? He aha tāna mahi? He mea he he tauira o ngā kōrerorero e pā ana ki tētahi kaupapa motuhake. Ētahi kaupapa pēnei te haere ki te ki tātahi, te haere ki te hokomaha, te noho tahi ki te tēpu ki te kai, te horoi, te kaukau, te mahi pangahono, ngā mea e kawea ana e ngā tamariki i waenganui i te whānau, ki te au, ā, kei reira tētahi, ētahi uauatanga, he uaua ki ētahi whānau te kawe i ēnā momo kaupapa ki te reo Māori, kia tika, kia ngahau, kia Māori anō, kia Māori anō te wairua, ētahi o ngā kōrero. Ana, koinā i tīkina atu ai he kīwaha, he kupu whakarite. Me taku whakaaro, ā, he mea nui te, te whakatauira, nē, kāre take o te whakamārama noa iho i te, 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 te hapa, ā, ka waiho ai ki reira. Kāo he pai ake kia takoto he tauira, nō reira he maha tonu ngā tauira, ā, kua takoto i raro mai i tēnā, i tēnā, ā, whakatika hapa, aha atu rānei. Ko Hēni Jacob tērā e te iwi, pai tōna reo, nē rā. Hei.